is the problem? What is it? You are the problem. In that, nyini n-nyɛ problem. Tandɔɣu luŋ yi kumdi booni saa, to yi ʒiniya ka yuli ŋɔ, man ŋuni ka saa maa yɛn daŋ bugu. Lala nyɛla ni nir kam ŋun mi dam kpukpali gbaŋ, di lan mi ni wunvuri o tiba. Yidana, o bi zo ka chɛ ma, o be o nyɛvili ni, amaa o na zommi. O mi ni neegi, to amaa o neegi o ni labina, o mi ti yɛn labina, di yɛn niŋla too late. Teemi ni Gbuɣili Production daa yihi Dagbanli sinii na ka boli li Kali Saɣim. Yi ŋɔ yɛtɔɣ shɛli o ni zaŋ kana maa, n ku deei li. N ku wum li zuɣu, n ku wum li biɛɣuni. N niŋ yi yɔri ma laɣ kara, amaa tuun shɛli n pun niŋ ŋɔ maa, n ku pirim dunia nachintɛri zuɣu. Ka ti nya azaaba Naawuni sani. Wula ka nir yɛn kpuɣi puli chira awɔi n-dɔɣi bia ka ti bi bɔri o suhupiɛlli? To nyin suhupiɛlli ni a suhudoo ni a tuun tibo kaman bɔra ka yɛra lala yɛtɔɣa ŋɔ. Kpaŋlan daa leela tandɔɣu lɔŋ kumboli saa. To chɛli ka ti nya din yɛn ti dɔɣi bi so. Dama man ŋun kɔhiri kpaangala bi tu ni o pili kuɣu labili. To part 1 and 2 ŋɔ puni, a daa nya gbaŋlan ma ni yɛli ni o mini gbaŋlan paɣa ŋɔ ku kpe ni puli ŋɔ. To ma zuliya ŋɔ mi yɛn nam ka nam maa naan labina bɛ polo. To a yi tɛhiri nam ŋɔ labina bɛ polo yɛtɔɣa, to yin lahi tɛhi baŋ ninvuɣ so ŋun yɛli ni o mini paɣa ŋɔ ku kpe maa. Ŋuni n-nyɛ paɣa ŋun to n-gari baŋli n-yɛrila Sharifatu Yisa. To chɛ ka ti lihi kali saɣim paai 3 and 4 ŋɔ n-nyɛ gbaŋlan paɣa ŋɔ ni kpɛna ni puli ŋɔ. Ka o yi kpɛna, o ʒiini wula? Ka o yi ʒiri gba, wula ka di yɛn bahindi? Gbuɣili Production nim baŋsa ni a chaŋ ti bo kali saɣim paai 3 and 4. Bɔhimi di yɛla mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli sinii luɣili kam. Kali saɣim part 3 and 4. Kali saɣim part 3 and 4.